Bonjour à tous et on se retrouve une nouvelle fois pour la BO2 Mediapason. Je rappelle le concept très rapidement, un membre du collectif Mediapason, que je vous invite à découvrir tout de suite, vous parle à vous d'une musique de film qu'il apprécie tout particulièrement. Et cette fois-ci, je laisse la parole à Nounout, c'est son pseudo Twitter, de la chaîne Musique Antique dont on reparle en fin de vidéo. Alors salut à toi Nounout. Salut Corentin et merci pour l'invitation. Aujourd'hui, on va bouffer des fleurs sauvages. Tu me suis ? Même si Into the Wild est un film hésitant, tardant à nous livrer sa substantifique moelle, je dois admettre qu'il m'a beaucoup marqué à sa sortie. C'est vrai que je suis généralement bon public pour les road trips initiatiques, avec tout de même une préférence pour l'élan positif du Wild de Jean-Marc Vallée avec Reese Witherspoon. Mais le truc c'est que ce genre de film contemplatif ne peut s'envoler que si sa BO le sublime. Et j'ai d'abord été étonné que le choix de Sean Penn se porte sur Eddie Vedder. Ça fait maintenant presque 30 balais que j'écoute du grunge, et donc la voix de Vedder avec Pearl Jam, groupe plus confidentiel que Nirvana ou Soundgarden, parce que, hors des sentiers battus, mais qui est tout autant emblématique du genre. Bon, grunge et étendue sauvage, ça sentait un peu l'erreur de casting. Et ben, loin d'un rock fracassant, cette BO nous offre des influences folk, country, cœur de la musique états-unienne au service de paysages grandioses. Et ça devient tellement évident à l'écoute, certainement parce que le réalisateur et le musicien sont faits dans le même moule. Celui de l'urgence de vivre, celui des hommes entiers. Bien qu'on y retrouve parfois de la rage électrifiée, la BO de Vedder fait plutôt dans le roots. Des instruments traditionnels, comme la guitare évidemment, mais aussi de la mandoline, du banjo, qui aident les textes à se fondre dans les images du film. On y parle de liberté, de respect et de nos mauvaises manières de vivre. Le tout est superbement produit avec justesse et finesse, une BO qui, comme le film, laisse place à l'introspection. Society, you're a crazy breed. I hope you're not lonely without me. Such is the way of the world, you can never know just where to put all your faith and how will it grow. Gonna rise up, burning black holes and dark memories. Into the Wild permet de se rendre à l'évidence. Eddie Vedder n'est pas reconnu à sa juste valeur. Putain mais on se pèle le jonc, je me casse, je vais me faire un domac, merde. Ah au fait Corentin, il y a une superbe version vinyle qui est sortie, et je l'ai pas. Si tu vois ce que je veux dire. Pour revenir encore quelques secondes sur le film, il ne faut pas oublier toutes les autres musiques qui nous accompagnent pendant l'intrigue. On retrouve pas mal de musique instrumentale, on a un passage avec le fameux de MC Hammer, et bien sûr les chansons du personnage interprété par Kristen Stewart. Oui, Kristen Stewart, l'actrice là. Et bien elle, c'est elle. Ah ouais. Merci Laurent pour ce magnifique voyage. Évidemment, je n'oublie pas de vous recommander sa chaîne Musique Antique. Ici, vous allez découvrir l'univers des vinyles, tout ce que ça signifie pour notre cher Nounout, mais aussi plusieurs histoires sur ces fameux disques. Mon petit coup de cœur personnel va pour son format court où il nous fait écouter les samples utilisés dans des musiques plus ou moins connues. C'est assez simple mais efficace, souvent bien mis en scène et ça se consomme sans fin. Concernant la BO de Mediapason, on se retrouve la semaine prochaine pour une BO, comment dire, vous verrez. Encore merci à Nounout pour sa participation et quant à moi, je vous dis à très bientôt sur Il était une chaîne pour une prochaine vidéo.